Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 22, mơ̆ng glông 15 truh pơ 21. Lơm anŭn, ƀing Bơčơlah nao pơ črŏng sai tơdruă hiư̆m ngă kiăng kơ pơsoh Yêsu Khua amăng tơlơi pơhiăp. Hăng gơñu pơđar ding kơna tôm ƀing gah Hêrôđê nao pơ Yêsu Khua hăng laĭ: Ơ Nai, gơmơi thâo Ih tơpă sĭt, hăng Ih pơtô jơlan Khua Yang Adai amăng tơlơi tơpă sĭt. Ih ƀu pơđing ôh pơ hlơi hlơi ôh, kơyuadah Ih ƀu lăng ôh kơnuih arăng. Hơnŭn laĭ bĕ kơ ƀing gơmơi hiư̆m Ih mĭn: Phiăn duh dia kơ pơtao Sêsar mơ̆? Samơ̆ Yêsu Khua thâo rơđah hơtai sat gơñu. Ñu laĭ: Yua hơgĕt ƀing gih lông Kâo, ơ ƀing ngă mă? Brơi Kâo lăng prăk duh dia anŭn. Gơñu ba nao pơ Yêsu Khua sa prăk. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hrup hlơi, anăn hlơi anai? Gơñu laĭ glaĭ: Pơtao Sêsar. Lơm anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Hơnŭn, gơnam Sêsar pơglaĭ bĕ kơ Sêsar, gơnam Khua Yang Adai kơ Khua Yang Adai. Mơ̆ng anŭn gơñu suaik kơ tơngia hăng lui Yêsu Khua, gơñu nao. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi Khua tal 29 thŭn anai. Tơlơi mơak klă kơ ƀing ta, yua kơ Yêsu Khua pơƀuh brơi kơ ƀing ta kơđi găl djơ̆. Lơm anŭn Sêsar, pơtao Rôma, sua mă lŏn ia Israel, Palestin. Hăng ană plơi duh dia brơi kơ pơtao. Či laĭ anŏ ană plơi Palestin, Israel, pơƀut prăk ba brơi kơ pơtao Sêsar ñu yua. Yua anŭn yơh ƀing Israel, ƀing Yuđayô anŭn, ñu nao tơña lông lăng Yêsu Khua: Phiăn mơ̆ duh dia kơ pơtao Sêsar? Lông lăng yua kơ tơdah Yêsu Khua laĭ lui, ƀu duh dia, ƀu brơi prăk kơ pơtao Sêsar ôh, ñu anŭn mơnuih tuai nguai. Anŭn yơh arăng amra kah hăng ƀing Rôma amra mă Yêsu Khua. Mă krư̆ Yêsu Khua mơtam yơh, yua kơ kơdŏng glaĭ pơtao Rôma. Samơ̆ Yêsu Khua tơdah ñu laĭ: Ơ, duh dia bĕ kơ Sêsar, brơi prăk bĕ kơ Sêsar. Anŭn yơh ƀing Israel, ƀing Yuđayô hil kơ Yêsu Khua mơtam. Yua kơ ñu kơdŏng glaĭ lŏn ia pô. Samơ̆ Yêsu Khua thâo krăn mơneč gơñu. Yua anŭn yơh ñu laĭ ba rai pơ ñu prăk arăng yua lơ̆m anŭn. Hăng ƀơi prăk anŭn yơh hmâo rup. Ñu laĭ rup hlơi anai? Anŭn arăng laĭ rup Sêsar, pơtao Rôma. Anŭn ƀơi prăk anŭn arăng juăt pơƀuh rup mơnuih, pô khua, pô pơtao. Anŭn yơh Yêsu Khua laĭ anŭn gơnam Sêsar pơglaĭ kơ Sêsar. Gơnam Khua Yang Adai pơglaĭ kơ Khua Yang Adai. Tơlơi Yêsu Khua kiăng pơtô anŭn yơh ƀing ta brơi ba glaĭ kơ Khua Yang Adai gơnam tăm ñu. Hăng ta thâo laih, Khua Adai yơh pô pơjing djŏp mơta răm mơnơ̆ng amăng rơngit lŏn anai. Djŏp mơta tơlơi mơnuih ta yua, djŏp mơta tơlơi mơnuih ta hmâo, jing mơ̆ng Khua Yang Adai pơpha brơi kơ ƀing ta, yua kơ khăp kơ ƀing ta. Anŭn yơh, ñu ƀu djơ̆ kah hăng mơnuih khua mua lŏn tơnah ôh. Kiăng ba glaĭ gơnam tăm anŭn kơ anŏ ñu. Biă dah ñu kiăng kơ pran jua ta thâo hơdơr kơ ñu đôč, thâo bơni kơ ñu. Yua anŭn yơh, amăng djŏp mơta tơlơi, tơdah ta thâo bơni kơ Yêsu Khua, anŭn yơh, sir yơh, ta thâo krăn, ta hơdơr glaĭ, ta bơni kơ ñu, jing sir yơh kơđi ta. Yua anŭn yơh Yêsu Khua pơtô brơi kơ ƀing ta kơđi găl djơ̆ hiam kơ ƀing ta. Hơdơr bĕ ta kơ Khua Yang Adai. Bơni bĕ ta kơ Khua Yang Adai amăng djŏp mơta. Anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.